o angkai tin ang voice over kali ya buku banyak oksasi na itam ningkai ang matini tam kai puno gana ang uskango lumani bagai blog upload kemaya ok video din angkai ang tam kai tam songai puno gana naidi nait onina ro angkai ang tabo chini bari o banta khona phajak banta khona phajak bung se malia pogi thangka tamo sabai gari comment khai banta nong na pogi thangka or dekh kholi pa kya ko na di banta busa kam nitong okay sini banta sathai tongo angkai ang tak soja thaise khagran nai angkai soja khagra ka ke ani sosa bai banta ang khagai tilangkha tabang nagantia tunai ganai bano kobo thajinga jinga khangmani kobo mosdeng janai banta no ke ango tui yo chomui tonganai banta no tamningkai bini sakni moila rok khangna nango chomui tongra naisika angke mono chomui tongra nai ke banta chomui regra kha naitongdi ang tamkhai phunogono narong no angke ang tabo muya khungnai awakai muya ama phaito mani mayo angke ang tabo muya no khugranai muya khungnai naitongdi narong nang phunogono ang muya khungmani angke ang muya khugbai kya amsungkha taimsuk tong ko bo khubdiya abo tunai ganai angko bo khugdiya angke ang tabo bukuron khibi ganai asuk sal tongma se horong thangka muya khumang angke sabo saiman muya bukurno mukhiting yafango khibika kai mukhiting kahamungo hnai
no ujinga ya pungo khibirine naitungdi ang tahu bukuno jinga ya pungo khibne enggak jinga ya pungo khibiraka bote baka hamga thanya bagai enggak ane omuya no ang tabu suinai ge na tanki o naitung tinara mona tak tanki o suinai nai ang tanki o sok pai diraka ang mona tak suwanai angke ang camera da rom nai muya da sunai tongka ang mona sui pai gana sui pai no phono gana angke ani muya subai ke bar bar khai kaham kai ang tak bono nogot lang nai naitong dinaro iko ang nogot bai kha tabano sano ang tulang sinai fridge bisingo danane angke iko sosa ang tak bono fridge dai tonai angke ang bono fridge dai rakha angke ang tukui musui narwai malai finai naitong di an blog no chaya sak ang tam khai narong no phono gana ang tugo bai narwai malai sinai angke ang tak tugo bai kha narwai angke saro bui malai na jadi ro cancel malai na naitong di an blog no chaya sak angke ang tago ani mosono moso kumun nong siwa moso pai khabla khana se shukubar angkai khana se paisine moso direct gango bono renai muya no hontali se songo nayo naro khaibudi ka hontali song samiya ang tande kana songo naitong di ang moso hele pekya bera marana ang tak bera mas suitongo itu naro kong sebenarnya mana fokus aja ya angkai mana tuh saja abang yang terus besok nggak kan angkai mana terus angkai mana terus nanti bisa kan film berbentuk dia sudah langsung kalau mau lihat ini mulai di sini ini lihat kampus aja nanti kan kalau mau di sini kalau udah bayar di sini saya lihat bakal di sini naro di sini yang nanti semua angke ko muya robai kha naitung di an blog no chaya sak phunuk tongana narobai angke ko an mui box edeka ang tahu bantano bisa somroi sap piknai butui sokore naitung di ang somroi regreka kam ko suja somroi ang tak sapinai ang tak bono sapinai
Beti phairo suwis pingnai ang tabugano. Bini beti sapege siksin kansiwa. Nanti besek ke betai. Asik ke sapika. Oke. Tang bana mosenganya yang tese bana sunai tangkai. Nanti kan ke sunai atunya ang kibiri sini. Bantai kamaya tang situng bawa. Ang monte suwe. Mojeng khaisine cha nai tongdi. Gana mai kutuk tongka. Yang mai kutuk tongka. Dia ani muy kutuk kana lagi na. Oke, itu muy kutuk tongka. Nai tongdi puno kana. Saya sakan blog na. Oke, mai to kholo gora kata muy kisa kolai jaga nai. Oke, muy bomukha. Ang banta kikala ke karo bisa. Muy mukha ne. Hambayan blog no cesa ngai tong bagai. Ketal blog ko malai fina nyaro ba iba anu task muka.